سلام دوستای گلم، سلام عشقا، سلام نفسا. با یکی از ویدیوهایی هستم اسپنجه در خدمتتون هستیم. اومدیم تا ادامه بازی بسیار زیبای الن ویک 2 رو داشته باشیم. توی پارت قبلی رسیدیم به جایی که باید کاراکتر الن ویک رو هدایت میکردیم، وارد اون دارک پلیس شدیم، مکان تاریک شدیم. اول اومد توی اون تاک شو و خیلی تعجب کرد. یه سری کتابایی رونمایی شد که خودش ننوشته بود اونا رو. وارد نیویورک سیتی شد و اتفاقاتی که دیدیم. حالا بریم با هم دیگه ادامه بازی رو داشته باشیم. خب اومدیم تو اینجایی که سیف این مترو اومدیم. اومدیم دنبال پرونده قتل مترو. شادوز بودن اینا، سایه ها بودن. باید ازشون دوری کنی. I had a new idea, a new یه story ایده thread. جدید دارم. یه قصه جدید. کالدرا استیشن میسینگ FBI. Things clicked into place. The story rang true. I was making progress. داشتم پردازش میکردم داستان. بلادبورد. کیسی کیس. The dark cauldron, some of the place felt significant here. I written them into being. دور از نوشتم. I used them as scene in my story. به عنوان صحنه توی قصه خودم استفاده کردم. The station platform was a threshold to be crossed. I saw a vision. یه تصویر دیدم. Echo of a forgotten idea about a case story. A glimpse into another reality. یه ارتباط با واقعیت. A plot element for this story to travel deeper. یه پلات، عنصر پلات برای این قصه فراهم شد که سفر عمیق‌تری باشه. کیسی کیس. The narrative I wrote to find my way. یه چیزی نوشتم برای که راهمو پیدا کنم. کیسی looking for a missing FBI. این ما داریم روی این کار میکنیم. اونا که اوکی شدن روی اون ایجنت FBI که گم شده. The agent on the trail of a murder cult. یه ایجنتی که همون ظاهرا توسط همون فرقه کشته شده. The cult of the war. فرقه ورد به معنی کلمه است. The story thread felt right here. خب ما دوباره اومدیم اینجا.
Follow the blood trail. رد خون رو داشتیم دنبالش میرفتیم. اینجاها رو اون سری دیدیم. بقیهش دیگه مبهمه دیگه. راش همون دری بود که باز کرد. خب ما از اینجا برگشتیم، یعنی ببین این مسیری بود که ما برگشتیم. خب هنوز رد خون رو باید دنبال کنیم. علامت چیز رو ما اینجا میبینیم. اون سری انگار نبود. آبی. خب بریک روم که جای سیفی میتونیم سیوش کنیم. مین تانل اکزیت تو استریت لول. اون جایی که وارد شدیم به استیشن و ابانداندن استیشنی که رها شده. شراین استیشن. بریم یه سیو دیگه بزنیم. اومدیم اینجا. You can only rewrite reality in a scene you're currently in. Changing a plot element in a scene without being there was impossible. این که صحنه رو نمیشه وقتی بدون اینکه ما توش باشیم دوباره بازنویسی کنیم. فقط ما خودمون توش باش. تلویزیون هم که اون برنامه رو داره. دارک پلیس تکراریه. بریم سیو رو بزنیم اینجا دوباره. کویک سیو. AC override. این در رو نگاه کردیم چیز خاصی نداشت. خب رد خون اومده اینجا. رایت ننویس. The tunnels were a maze. The blood trail led یه me این on. تونلش مثل 1000 تو میمونه. شماره 6. این شماره رو باید دنبال کنیم که برسیم به ایجنتمون. Another place to use in the story. یه مکان دیگه که توی این قصه استفاده شده. Inspiration for the story that would lead me deeper. یه صحنه جدید میگه پیدا کردیم. بری تو پلات بورد و دوباره واقعیت رو داخل کلاپس تانل بنویسید. I had a new scene to use, a new setting. قصه رو دوباره بازنویسی کرد. And with that, the میگه من قصه رو عوض کردم. bad luck to be on this case.
The cult can get you anywhere with that black magic shit. میگه کالت میتونه تو رو هر جایی ببره. What happened anyway? چه Some اتفاقی fed افتاد؟ came looking for the cult, but it was a trap. A satanic blood یه sacrifice. تله بود. Anyone who gets involved with the cult, they're next. I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. They're میگه unhauling که one of their رهبرش fucking یه دونه messiah. نویسنده Sounds like a معروفه، load الین of ویک. bull. The blood trail disappeared under the rubble. اینجا I دیگه had a رده feeling خون something was waiting there. گم شده. خب باید از در اونوری بریم بیرون. ردش اونور شد دنبال بود بکن. اونجا که خیلی نورانی بود یه دیگه بریم چی بود خواهد. Another echo lingered here, a source of inspiration. صدای جیمز مکفری دارم. Word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than Community. one urban legend about the cult of the word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the میگه از این cult تونلا برای reenacted the قربانی murders of کردن Alan اون Wake's فرقه friends. استفاده The کردن. Wake was even involved somehow, under a false identity. Mr. Scratch, which is, of Scratch. course, a nickname for the devil himself. یه اسم It was مستعار برای خود disturbing to find شیطان. myself in the story this way. But I was desperate, and it felt right for the story. اینجا میشه سیف هاوس There was دوباره. something hidden here, a phrase repeated over and over. The words resonated with meaning. Had I written this? رایت روم میگه اویلیبل نیست بده. ورد آف لامپ یه چیزی روش گذاشتیم. ورد آف اکشن. Person increase damage dealt to enemies in close proximity by 10%. Never make allen 20% سخت‌تره برای شناسایی بشن. Turning to bells decrease damage received from the darkness project. من چیز نداریم. Increase hand player area duration یه ثانیه بیشتر میشه. Increase effectiveness trauma pads by 10%. Prescription increase effect duration of painkiller چیزی نداریم که بتونیم اینا رو آپگرید کنیم. اون چیزه میتونستیم فقط اونی که زرد بود فکر کنم. کجا بود؟ Word of Power اینجا. In the headlight provide 10% شانس بیشتری که flashlight boost main attraction restore main max helmet unit استایشان. یه دونه اشم فقط میشد. خب
قلبم افتاد. بریم چیز کنیم. اینجا چیز لامپ نمیشد بیاری بالا. حالا دور از کجا لود میشه؟ از تو اون اتاقه که اون دم بود. یه کویک سیوی زدی اون موقع. رفتیم نورش رو برداشتیم. حالا مشکلی که پیش اومده این شادوها اینجا هست. اوه. چرا باید دوباره بریم تو کارش؟ It was locked from the other side. از اون طرف قفله. باید میرفتیم تو واگن. من گفتم بذار این دفعه بیایم این طرف ببینیم چی به چی. خب باید بریم تو واگن قطاره. The tunnels were a maze. The blood trail led me on. نوره میشه. باید اون برقه رو بیایم اینجا پیاده کنیم. اون نوری که میریم از اونجا میگیریم بیایم اینجا روی مهتابی ها پیاده کنیم که نورش زیاد شه. البته اگه اون شادوها بذارن نمیریم دوباره. ولی چی شد؟ باید اینجا فرار کنی. Another place to use in the story. I needed to search the tunnels for further visions. Inspiration for the story that would lead me deeper. The plot element I found would drive the story forward. I changed the story, and with that, the dark place changed. It's bad luck to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic shit. Let the day shift. یه که شادوها میاد فقط یه دور فرار کنم قبل از اینکه به من ضربه بزنن برم اون سمتی که به قول چیز میشه. Anyone who gets involved with the cult, they're next. I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. Their unholy motherfucking messiah. Sounds like a load of bull. The blood trail disappeared under the rubble. I had a feeling something was waiting there. Another echo lingered here, a source of inspiration. ببین جهت ها عوض میشه. Research can help. Word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the Cult of the Word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted them. This new Murder plot beat cult. would carry me deeper into the story. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. میگه باید برم تو این صحنه اول بعدا اضافه کنم اون قضیه. Help me, ma'am. Word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the Cult of the Word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false که identity. انویک هم یه جورایی درگیره. Which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I was desperate, and it felt right for the story. I had to be at the scene, to see and understand it, in order to change it.
نمیدونم چرا نمیتونه این کارو بکنه. با EM-Minus There was something hidden here, a phrase repeated over and over. The words resonated with meaning. Had I written this? این دوباره مرد. حالا باید اون همه دوباره تکرار کن. شit. دوباره مرد و با دور اون صحنه مسخره باید هی تکرار شد. از تو اینجا تا فرار نکنیم نمیتونیم برسیم اونجا اون راه رو اون زیر روشن کنیم. مجبوریم از وسط اینا رد شیم. هی حالا تکرار میشه. اینجاش سخت. The tunnels were a maze. The blood trail led me on. Another place to use in the story. I needed to search the tunnels for further visions. Inspiration for the story that would lead me deeper. I changed the story. And with that, the dark place changed. The blood trail disappeared under the rubble. I had a feeling something was waiting there. It's bad luck to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic. نمیشه اینجا رو سیو کرد. هی دوباره Day shift handling. در اون مردنه که اتفاق میفته کارمون سخت. Some said came looking for the cult, but it was a trap. A satanic blood sacrifice. Anyone who gets involved with the cult, they're next. I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. Their unholy motherfucking messiah. Sounds like a load of bull. Another echo lingered here. A source of inspiration. What do you know? Word is your research can help me, ma'am. این صدای من جیمز مکفری There's من more دوست than one دارم. urban legend about the cult of the صدای word. خفنیه The واقعا. murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity. Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I میگه was میتونید desperate. تو رادیو and it اینا felt right دوباره with the چیز story. کنید. ریویو کنید. Word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the cult of the word. The murder cult used these tunnels for their ritual همون sacrifices. صحبتی که They بین say the cult reenacted the murders in چیز Alan Wake's crime اتفاق books. افتاد دیگه. Wake was even لکس کیسی involved و اون somehow, under a false identity. خانم Mr. اتفاق Scratch, which is, of course, a nickname for the devil. The rain tried to wash away the sins of this city.
کجا میشد فرار کنیم؟ یه راه رو بود اینجا میرفت پایین و نیاز داشت نورش رو روشن کنه. The water was gone. آب The رفته way الان. forward was open. طبقه بالا اینجا میره طبقه پایین. Keep your subway clean. ایستگاه رو تمیز نگردی. Hey, این Alan. Tim Breaker. In case you don't remember again. میگه تو I know, این Tim. I'm remembering کیسی که more تو now. یادت It's نمیاد. good to hear, man. Subway. اینه How's your search for Mr. Door going? It's not great. This تحقیقات راجع به مستر dream دور. we're in. Putting a lot of roadblocks in my way. میگه یه عالمه چیز سر راهم سبز شده. 100 سر راه هم. فکر میکنین So you think this is a رویاست؟ dream? I'm not ruling it out. You know, my dreams have always been incredibly vivid. They feel real until the second I wake up. In dreams, یه رویا هم یه جوری که تا اون لحظه آخر که میخوام بلند شم حس کنم a واقعی. different person with a different name living a different life in a different world. یه آدم متفاوت توی زمان متفاوت، مکان متفاوت، دنیا متفاوت داره زندگی میکنه. But certain things don't change. Like Door. The sketch you have does look like the Door I know. The talk show host. All I know is the Door has something to do with what's happening to me. And he knows that I know. He's like some sadistic mastermind torturing me. میگه اون مثل یه آدم روانیه که داره منو شکنجه میده. این درشو ببندی کن. حالا این پایین بیاد یه جای دیگه که نداره. پایین اینیشیشن تو کتابش بود. اینیشیشن مستر اسکرچو. اوه صافت شادوی ناموس. کردیت کار.
استفاده میکردی این کلید The memory is fading like a dream. I must بی خاطرات مثل یه رویات I remember an awful beacon in the darkness, the scene of a ritualistic murder site in the subway tunnels. Is it a previous draft of my writing? Must be. I've been trying to shape the dark place around me, but so much fades away. Even my memory of the process, washed away by dark waves. But some things remain. The darkest, nastiest elements, like the murder site. It's my goal, a stepping stone to travel deeper to escape. Write a narrative با that سفر takes me عمیق‌تری داشته باشم Casey will lead me to it. یه سیو دیگه بزن The train blocked my way forward, but it was here for a reason. It had a role to play. این صحنه رو دوباره باید بازسازی کنیم این صحنه رو بنویسم دوباره Missing FBI Murder Call سر گم شده 2 دونه انتخاب داشتیم اینجا میتونستم هم کالتو بیایم Hello? Anyone there? کسی اونجاست؟ Dead. اینجا نمیشه باز کرد I should look at the plot board to figure out a way forward. Murder Cult The scene had changed. صحنه عوض شد یا خدا حالمون بد شد منومون با چی باز میشد اینکه از اون چیزا استفاده کنی The cult poured the gasoline over the train car. An iron cage گازوئیل ریختن would توی soon become a قطار coffin. نمیخواستم این کارو بکنم اینونتوریمون چجور باز میکرد جا یه لحظه من ببینم کنترل بود با حال اون بهتر شد قبل موت بودیم با This is where the history of the cult gets genuinely disturbing. The cultists تاریخچه trapped all the پیغمبر prisoners داره living in میگه the tunnels. They locked the poor folks up in a derailed subway car, doused it in میگه gasoline. اون فرقه اون توی بدبخت توی ماشین زندانیش It turns کرد into a bit of a ghost story after that. They say the dark smoke from the fire still roams the tunnels searching for new victims to devour. There are no happy endings in this city. هیچ قصه پایان خوشی نیست تو این قصه I could use it in one of the scenes I'd found. توی یکی از صحنه‌ها میتونم اینو استفاده کنم
بریم. It could not be opened on this side. خب شاید باید صحنه رو عوض کنیم که بتونیم این در رو باز کنیم. پلتبورد رو New بیاریم. story beat fit the story perfectly. خب. A sick and twisted story. میگه که یه But it worked. قصه مریض رو در هم The پیچیده. subway car had become a burnt husk. I could get through it now. میگه حالا میتونم ازش رد شم. چیزه چی و چیزی نداشت. اینجا همچنان It was قفله. locked from the other side. باید بیرون بریم یه کار. اینجا باز شد برام. اینا سوزوندن اینا رو با گازوئیل. None of this was real. It was unreal. ذهن ریزی. Fuck me. سرویس. و این پشت اون در است که حب بود. و الان این دره باز شد. شورتکات باز شد برام. چی بود؟ چیزی نیست. اینجا. دوباره شادو اینجا هست. این ما رو صدا میزنه. سایه ها. اون تو پلتفرم. بریم پایین تر یا بریم اون بر. کثافت. سرعت عملش خیلی بالاست اون یار. نمیرفتم سمت شادوها میتونستم اونو کیپ کنم و برم اسکیپ کنم برم پایینا. در راپلا میرفتم پایین هستم با اونا کاری نداشت. او حالا از کجا لود میشه؟ نگو که از اول تونل میخوای بیاری. خدا رو شکر از اینجا اومد. خیلی ستم بود بره از اون اول بیار رو مخ. من دیگه به ندای شما اینجا پاسخ اینکه اون ورش چیزیه؟ علی مری چیزی اونجا بود؟ این دفعه از تونل بریم پایین. اینا دنبالمونه. My path was blocked. I had to find a way through. The lights would help me. هانتد شکار شده. جام یه سیوه زیبا بزنیم. هیچ چیزی نداره.
باز شد. هانتد شکار شده. نوشته هانتد اینیشییشن. درم اون ور باز شد. میشه رفت اون ور؟ سخته. اینجا یه جایی دیگه. Find inspiration at Stopbase. ظلماتی هم هست مجید. کنه این شادوهای خوشقال اینجا هست. تاریکیش هم خیلی تاریکه. گفت الان میک. راین خیابان مقدس انداخت ته خط. صحنه جدید انداخت لاین ته خط. فرمیشن هم که اونجاست که اطلاعات راه آهن و قطار. اطلاعات بورد فکر کنم باید تغییر اینجا توش بیاد. اطلاعات بورد داریم الان. I had a new idea, a new story thread. Missing FBI I agent. couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. مگه تو همین نیستیم انداختم. اینجا میتونیم تغییر ایجاد کنیم. خب end of line missing FBI agent ببینیم چی میشه. رد خون رو باید دنبال میکرد اینجا. up to down بالا به پایین.
یه مسدوده. Wake. تو قطار رو میگم که ویک بگیم. Wake. Alan Wake. میگه این واقعیه، این چیز واقعیه. ای او شت. و الان میتونیم پلات وی دوباره عوض کنیم. همین بود انگار اول کار کن. اومدیم اینجا همینجوری بود. شکنجهگری و مردر کار. The hole had changed into the murder cult's hideout. اینا رو The cultists were close now, a dark presence rising from the depths. رایت نویسنده not the last آخری نیست. The shadow cast شعر گفته. third eye چشم سوم project the night. This is your time. وقت تو when you're gone. وقت تو رفتی. writer the first word اولین کلمه not the last آخری نیست. and the shadow و سایه eye open چشما رو باز کن. This is your time. وقت تو ritual friends will meet. دوستات ملاقاتت میکنن. not the writer نویسنده نیست. the light shadow to write برای نوشتن برای ولی will meet شعر برای چی؟ چیز شعر نوشته این. خب اینجا بس اصلا توی این حالت در بالا اینیشیشن داره. بدم میشه بریم بالا کال تافته بالا مسئوله این اسپیرال کو یه دونه دایره هست اینجا ایم کنید روی اسپیرال. اسپیرال نمیبینم. There was something hidden here. Light would reveal it. A phrase repeated over and over. The words resonated with meaning. Had I written this? بالا پاه Persona increase knockback force and shotgun
حتمی شاتگان نداری. Provide panels to not consume ammo. Increase Word is your research can help me. It's bad luck to be on this case. یه بدشانسی بودیم Get این you پرونده. anywhere with that black magic shit. Let the رادیو daylight handle سیاه. it. What have Some Fed came looking for the cult. اکوی کیس بیلبو ایس رود شعر بودی. بورد آف پاور هم صفر. اینسپیریشن. خب اینسپیریشن از نداریم دیگه. باتری نداریم. بکنیم The Fed had witnessed something here that made him run scared. Whether the summoning ritual had been a bona fide supernatural event or the mass یه psychosis of رویداد stark raving lunatics, موافق it didn't طبیعی change the اتفاق facts. افتاده اینجا. The cult was messing with things no one should mess with. The ritual was a vital part of the story, the key to reaching the murder site. کامپلت ریچوال. میگه باید حالا به مراسمشون تکمیل کنی. I had a new beat for the story. Summoning ritual. This was dark, but the story had to be dark. خب مراسمشون انجام میشه. بعدش چه گوهی میخورن بعدش. گیم سیف شد خودش اتوماتیک. خب کامپلت. با بریم همه جا کامپلت کنیم شد. این باز شد. آخ Alan Wake. Alan Wake. Alan Wake. Wake. I'm drowning. Wake. Wake. خوب. Alan Wake. Wake. Wake.
یا خدا. قوامون که خالی میشه خیلی بده. عملا هیچ قدرتی دیگه نداری. Point of interest case track. The new story beat fit the story perfectly. اینجا چرا قوه ندارم؟ او اینجا چه شلوغ شد. من چون سرویس مردم هیچ نوری ندارم که بدونم، چون اینجا سختن. چرا قوه رو چرا بودو آخه باز شادو هست. برو بریم اون ور. چجوری بریم تو اون راه روه؟
of actions. Person increase damage dealt in close proximity by the others and never that make it harder for. Turns out the cultists weren't the only ones using the tunnel. میگه فقط از تونل استفاده نمی کردن اونا. Secret routes. I kept hearing یه سری علامت هایی می زدن، یه زمزمه‌هایی میشنون از زیر زمین. Typical New York. Alan Wake. و زیاد شدن دوباره. هنشون سرویس. ای کسافت. از اینجا دوباره آورد. اوه شیت. Shit! اینجا خیلی دوباره نمیدونم. اوه Shit! با خودم سریع برسونم. اگه خودم با اون لامپه برسونم. خیلی گوه شده واقعا. خیلی سخت شد.
این یکی خیلی خطریه، این شادوه. این حفره چیز میاد، بلک هول میاری بخی. اگه تو اون اتاق زرد کنار یه سیو میشد خوب بودا. لول سخته خداییش. میگه که میتونید الان بریم تو ساجی. The plot element I found چجور would میشه drive the الان story شخصیت رو forward. عوض کرد؟ حتی میتونیم سویچ کنیم روش ساجا. این جایی The range. It's bad. Go on. یه همه این صحبت هایی که اتفاق افتاده میشه تو رادیوشن. خب حیف که نمیشه این وسط سیو دستی زد. این چیز نشده باریکیش شادو بودنش از بین نرفته. این چش خیلی سخت شد. سرعت عمل و تمرکز رو به خرج بدارم. This new plot beat would carry me deeper into the story. The story was taking shape. باید تو اون حالت چیز باشه این سن. اون حالتی که صحنه باید تو اون حالت سوم باشه که قرمز همه جا.
الان نمیتونیم اینو چیزش کنیم. باتری نداریم که میزنه میندازه. علت برد رو باید عوض کنیم و چیز هم نداریم. چرا قوه هم اینجا نداریم. Summoning ritual. This light creates something terrible in the scene, but it's what the story needed. یه صحنه وحشتناکیه. Shit! وضعیت یکم بهتر شد. اینجا یه بار همشو حمله بر میشه. مردیم که نمردیم. Using the tunnel. Turns out the cultists weren't the only ones using the tunnels. Hidden graffiti signs marked secret routes. I kept hearing whispers around burn barrels of an underground society of دیگه یه سری بشقایی دفن کردن زیر زمین. typical New York. چیزی نداره دیگه ها. بیا خالدونشو در اون باید از راه پله بریم بالا. اینجا
سیو خوب. اومدیم تو این صحنه قبلی، پلات قبل. حالا تو این پلات باید اون چیزها رو پیاده کنه، سامو نمیدونم چی بود اون کلمه جدیده. رشته رو نشون میده باید به اون سمت برین. چجوری رفت اون بر؟ این سیف رو اولیه بذار بزنم. کدومه که الان ما توشیم؟ اینیم کلپس. میگه به تونلی که آنبلاک شده وارد شید. کدوم بود؟ اون. این سمت چپیه. The dark presence. بذار داشتیم فرار میکردیم. نیروی تاریک اومد کارم میکرد. نیروی تاریک. Point of interest. جایی که قرمزه و اینا معمولا خطره دیگه. The dark presence. I couldn't hear the dark presence. It was gone. یه رفته دیگه صداش هم نمیاد.
بریم همون تونلی که باز کردیم ببینیم چی شد. The tunnel was open now. I could get through. بابا بپریم پایین فکر کنم. اصلا کانال فرو ریخت. The یه dark راه presence. برگشتی ندید. I had seen it before. I من قبلا remember now. دیده بودمش، یادم میاد. It was always out there. منو شکار میکنه. اون روشنایی باید بهم بیاد. The story determined where I could go and where I couldn't. I had found the murder site. Somehow the victim's heart was the key. همینجا بود که جنایت اتفاق افتاده بود. قلبه رو پیدا کرد. گم شد. پرسنس Something had shifted. یه چیزی جابجا شد. Overwhelming closeness to home. An FBI agent? Who are you? کی هستی؟ What is this? Who are you? She can hear me. میتونه من بشنوه. I'm Saga Anderson, FBI. This is Alan Wake. I'm trapped here. من الان ویک اینجا گیر افتادم تو مکان Under Calder تاریک. Lake. زیر دریاچه کالترون. Who are you? I'm trying to من escape. دارم فرار میخوام I'm بکنم. making progress, but I'm in danger. تلاشمو کردم توی The خطرم. dark presence. موجود Help تاریکه. me. Please, help me. I could sense it. من حسش کنم. I was closer to home. خیلی نزدیکتر بودم به خونه. Had the woman in the vision helped me somehow? یعنی اون زنه، اون تصویر اون خانم به من کمک میکنه. یه چیزی تغییر کرد بیرون. Parliament Tower, where I'd lived with برج Alice. تغییر کرد. It was out there, بریم تو اون برج. waiting for me. منتظر منه. یه موزیک رو داره. شبیه هم موزیک قبلیه بود. خب باید بریم به آپارتمان برس. işte اینجا Who was writing who? اینو نوشته. Who was writing this poem? یا نوشته. من نوشتم. نه من ننوشتم. The writer of the first word، نویسنده اولین کلمه. Not the writer of the last، نویسنده آخرین نیست. Be the terror of the light، با از بین بردن روشنایی. And the shadow cast. The third eye now open، حالا چشم سوم باز میشه. To project the night. This is the moment to write، لحظه ای که باید بنویسیم. This is the ritual، یه چیز شیطانیه. To lead you on، هدایت کنه تو رو. Your friend will meet him، دوستان تو ملاقات میکنن اونو. When you are gone، وقتی تو رفته باشی یا مرده باشی. Stepping to the murder site, I'd felt it hanging in the air. A meaning, the violent emotion of the act, like a cloud of wrath. The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet
making you aware of it. Something had soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget, marking you, تو رو taking you علامت for گذاری a میخواد ride, بکنه. making you تو رو crazier. دیوانه تر میکنه. The station had changed. میگه I was ایستگاه closer عوض now. شده، الان تمیزه دیگه. باید ازش بریم بیرون دیگه ها. باید برگردیم وسط نیویورک سیتی دیگه. من یه نویسنده من می نویسم. نوشتن کلیده. اگه راه همو پیدا کنم از مکان تاریک نمیتونم فراموش کنم. من خارج از فضا و زمانم، اما این واقعیه. یه بعد کابوس بار، یه درجه تاریکه. اینجاست توی تلویزیون. بکنم الان اگه بریم اون بالا بسته باشه. Parliament Tower. Our home in New York. Was I really this close to being home? آیا واقعا من نزدیک به خونم؟ ببینم آپارتمانمون. Or was this just an echo of the real thing? Even then, the murder site had brought me one step closer to escape. تلفن داره زنگ میخوره. Maybe the writer. نویسنده. Maybe he was a victim. شاید اون یه The قربانی بوده. cult, using his words. از کلماتش اون فرق استفاده Maybe کرده. he was the monster شاید behind اون it یه all. هیولایی Either بوده way, پشتش بوده. Alice Wake, his ex, she knew things. It was there هلیس in ویک her میدونه heart for all to اطلاعاتو. see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? میگه هلیس اینجا بود تو قصه. کفش پشمان خودش ریخته. بره به آپارتمانش ببینیم چه اتفاقی میفته. دوباره کابوس اومد سراغ. هانتینگ با ای نوشته نمیده. Alice's photo equipment. چه Set to go ساعت off when the door عکس opens. برداری آلیسه. Get out! Leave me alone! Alice! من Alice! Alice. فوتو فور اکسیبیشن پوستر. عکس‌ها رو برای حمایش پوستر حمایش بردار. This is a photo of Scratch. How did Alice get this? میگه آلیس چجوری عکس رو گرفته؟ چجوری به دست آلیس رسیده یعنی؟ This is the door to my study, where I wrote my books.
این The در symbol wasn't here before. این علامت نبود رو در قبلا. من اینجا مطالعه میکردم. Video art doc on screens. تصاویر و داکیومنت ها روی صفحه. Focal point of the dark place از مکان تاریک. پارت 1. Alice's memory card. حالا باید دوربینشو بریم تو اون اتاقی که دوربین عکاسی بود. مموری کارت رو بزنیم تو دوربین. When I was یه younger, وقت من جوان‌تر بودم photography was عکاسی everything to همه me. چیز من بود. I moved to New York thinking I'd make it as an نقل artist. شدم به نیویورک که یه هنرمند بشه. And then I met Alan. بعد من آلن رو ملاقات کردم. خیلی چیز خوبی بود. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. یه تفاوتی داشت بین ما دوتا که آلن میتونست از کارش I پول did در his promo بیاره. shots. Created covers for his books. عکسش روی کتابات. I'm sure he forced his publisher into it. مطمئنم اون ناشر رو I was ملاقات taking کردم. photos, just not من my photos. عکس‌ها رو میگرفتم. And that gnawed at me. Things got complicated sometimes, but اوضاع بعض وقتا پیچیده میشد اما we loved each other. با هم دیگر دوست داشتیم. Then Alan hit a block. یه ضربه ای زد. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. یه کاری کردی که من دوست I set up a نداشتم trip to میگه. see a doctor in Washington. یه سفری ترتیب دادم که برم دکتر رو ببینم. بهش نگفتم. We argued. ما با هم دعوا کردیم. Things went موضوع wrong. بعد پیش رفت. And he was just gone. رفته. Drowned, allegedly. It's easy for people to think it was my fault. میگه برای مردم راحتی که فکر کنن این خطای من بوده. About 6 years ago, حدود 6 سال پیش I started hearing noises in the night. من شروع کردم به شنیدن یه سری نویزا تو Typewriter keys شبا. clacking. صدای Voices. تایپ دستگاه تایپ. Alan was back, الان برگشته. haunting me. منو شوکه کردی. منو شکار کردی همچی. البته هانتینگ ای داره. یو هانتینگ با یو بود. ای یو Then it got نمیشه. violent. وقتی که وحشی شد It was Alan, علم بود. and yet it was a monster. و هنوز یه هیولا بود. He always did have anger in him. همیشه از این قضیه عصبانی میشد. I set up cameras around the apartment. من دوربینا رو With اطراف motion sensors آپارتمان and flashes. گذاشتم. سنسور حرکتی با Now, when the فلش. monster comes, I turn it into art. حالا وقتی که هیولا بیان من رو تبدیل My به nightmares عکسش caught on میکنم. film. کابوسامو میخوام And this is the فیلمش focus کنم. of my new exhibition. To show people اینو بزنم تو نمایشگاه به the world مردم is so نشون much بدم darker که than they ever knew. دنیا چقدر تاریکتر از اون چیزیه که فکر میکنه. I'm calling this exhibit The Dark Place.
اسم نمایشگاهش میذاره دارک پلیس، مکان تاریک. Alice. Scratch was terrorizing her. بریم تو اون قبر به دارک پلیس. آرت آف آلیس ویک. I sat in the writer's room and wrote a story. اون اتاق نویسندگی دیدم که توی To قصه بود. project myself through the dark place. که خودم رو منعکس کنم توی مکان تاریک. The story had brought me here, brought me nowhere. سانا آورد اینجا. I یه was حلقه ای writing the بود. story. من داشتم In the قصه رو story, I now نوشتم. stepped into توی the writer's قصه room. من به اتاق But نویسندگی there was no اومدم. one here writing. به کسی نمی نوشت. مرده بود الان. او تیر بود، هدشات بود. نوشت return by بازگشتی. دارک پرسنس در میاد سراغ ما بکنم. و پارتی زود تمام شد. Point of interest case, strike object. الان منتقل شدیم به ساجا اندرسون فکر کنم. الان داشت اینها رو تعریف میکرد برای Okay, let's recap what you've told us so far, Ellen. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called 13 سال پیش the تو Dark توی Place. کابوس It's like مکان New York, تاریک but گیر it's کرد. not New York. And can be reached شبیه from the نیویورک bottom بود. of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah. But so has your evil doppelganger, Mr. Scratch? Or is it the Dark Presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into این this شبیه من بود other و اون form. همه چی And میتونست تغییر بده. Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image. چه چیزی تو As it تصور looks just تو like you. And turn the world که شبیه into a تو fucking بود. nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the Dark Place by writing a novel. The pages تو با we've been نوشتن یه finding, where you ناول double از edited it دارک پلیس into a اومدی horror بیرون. story that's now changing reality, taking over people, Yeah. making them crazy, bringing the داستانهای Dark تو Place باعث to Bright مردم دیوانه Falls. کنه. Yes. Fiction coming in contact with the dark place can change reality. The میتونه story is واقعیت رو coming عوض true, کنه. soaking into everything like darkness when night falls. مثل کابوس But شبانه last است. time it, This will be back in 2010. yes, برمیگرده به سال last time it 2010. didn't happen all at once. The دیگه story همه came چی true باید bit by اتفاق bit as it افتاد. unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. هنوزم Brings us to your زمان magical هست. light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, ای من I کلیکر can send بگیرم. him back to the من dark برش place, make گردونم به all this مکان shit go تاریک away. و همه این چیزای لعنتی از بین بره. Look, I know it's batshit crazy. میگم الان به نظر میاد Memory is خیلی دیوانه full of باره. holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half
forgotten dream. Mr. Wake. Alan. We've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? یه چرا ما رو تو این I قصه think I saw آوردی؟ you. من تو رو دیدم. یه Or vision تصویری of از you تو رو توی in دارک the dark پلیس place. دیدم. I think you helped me reach out and فکرم تو escape کمک somehow. میکنی من از اونجا بیام بیرون. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. هممون توی خطری. It's insane. دیوانگی. And there's so much of it. و چقدرم زیاد. Have you ever heard of the cult of the جبه tree? فرقه درخت In the شنیدی؟ habit of wearing deer masks, performing اونایی murder که ماسک rituals, میزنن و victims turning into monsters possessed by darkness. قربانی رو تبدیل به Possibly هیولا inspired by میکنن. a horror story written by a certain author. Ring any bells? میگه زنگ تو ذهنت به صدا در میاد. Yes. الان Yes. They have the clicker. من یه کلیکر دارم. اونا با اسکرچ کار میکنن. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker? They could be از کجا مطمئن working اونا for کلیکر Scratch. دارن؟ I don't remember. It's all confused. یادم نمیاد Alan, گیج کنن. if I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. یعنی Yeah, بخوای of course. رو حرفات حساب باز Is he کنم باید یه confused? کمی فکر کنی. Or is he hiding something? فایلینگ. Wake has a double. Mr. Scratch. مستر اسکرچ. Where is he now? اون الان Cloud کجا؟ of wrath wears my face. The dark place in your place. مکان تاریک تو را Stretching out my body of work. خارج از بدن من داره کار میکنه. اینجاست تو واشنگتن. He's hunting Wake. اون ویک رو چیز کرده. به کار کرد. Wake said the cult has the clicker. How does کجا he میدونه؟ know? The writer is the reader. The next نویسنده chapter, خواننده است. the next چپتر chapter, بعدی. the next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words. Wake یه is hiding صفحات رو pages. نگه دار. That's how he knows the cult has the clicker. بل همین میدونه که اون آلت کلیک صفحات بعدی رو میتونه چون ادامه قصه است. Scratch looks just like Wake. اسکرچ هم دقیقا شبیه به ویکه. چرا؟ Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. ما با هم Maybe Scratch got متصلم. out because Wake did. Or vice versa. اوه چند تا به پنل آپگرید داریم. 8 تا سموزن. دان اسمیت پیستو. و 8 تا داریم اینا 14 تا میخواد. 12. ایس. Murder at Calder. Wake just gave us a lot of به ما information. یه عالم اطلاعات But داده. this clicker اما این seems کلیکر like به a good نظر place to start. مکان خوبی If we برای find شروعه. that, then we اگه find the پیداش cult. کنم میتونم فرقه رو پیدا کنم.
Where is the clicker? The cult. Yes. Yes. They have the clicker. Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. یه بعد 13 After I سال گم stop شد و بعد Nightingale, تبدیل به هیولا شد. a writer who's also been missing for 13 years turns up. نویسنده هم برای 13 سال گم What's the شد. connection? ارتباطش چیه؟ What kind of case is this? چه پرونده این؟ پرونده شتیه؟ Alt of 3. Who's involved? کی درگیره؟ Writing part of ritual. Nightingale only victim. Cult. هدف کالت چیه؟ کالت برای کی کار میکنه؟ For with someone. کی؟ They could be working for Scratch. I don't گفتم با remember اسکرچ anything کار so کنه. یادم confused. نمیاد گیج شدم. ستوری قصه. The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake. صفحات ترسناکی contents که of به this اسم book are ریترن coming ما true. پیدا کردیم. Why couldn't it have been a romance? یه چرا اینا رومانتیک نیست. How does a story change real؟ چجوری قصه میتونه واقعیت و قوانین رو عوض کنه؟ Make the story change reality. Last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. میگه که that mean the effect isn't immediate. فوری اتفاق نمیفته اثراتش. زمان میبره برای تعمیرش. This is an entity inside the dark place called the dark presence. تصویر وحشتناک. Light and the dark presence. What areas are safe from the dark presence؟ جایی که نورانی‌اند از dark place در امان. Fiction coming into contact with dark place was the power to change reality. نه این اونه بالایی است. بس. این چی میگه some other strange reality the dark place merge with ours. Doesn't look right. Scratch and the dark presence are wrapped in Yes. another. Big scratch. intersection قابل تحویله. In the form of a scratch, the dark presence is editing Wake's story. تغییر میده داستانها رو. Turn the world into fucking nightmare. Think Saga.
اوولا این چیزه پرینتر چجوری وارد میشه. یه شعری بود راجبه یه افسانه محلی یه جادوگری که قلبشو گم کرده بود. Think. I can dark. Story change. Must get the clicker. مثلا کلیکر رو باید قبل از که اسکرچ پیدا کنه به دست ما بیاد. با اون میتونیم پسر رو عوض کنیم و اسکرچ رو برش گردونیم تو مکان تاریک برای همیشه. آوتو استاپ استوری این کلیکر. حالا Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. کلیکر میگه اگه ما نتونیم متوقفش کنیم Nah. جایی راجع به کلیکر نذاشتیم. یک پرسنت چجوری میشه متوقف کرد استن. Turn the world into a fucking nightmare. برای بعدا for later. میگه توی یه سری صفحات قایم کرد. Okay, Mr. Wake. I know you have more من pages of تو the manuscript on صفحات you. بیشتری از You من don't understand how vital درک these pages نمی are. کنی They're the چقدر این only way I can صفحات know what's حساسه. coming. You're not the only one trying to solve this. تو تنها کسی نیست This که is میخوای اینو our حلش job. کنی. Okay. شغل ماست. Here. Now, this is all I have. همش Be careful with them. Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the Cult of the Tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. بود که الان گفت. Standing inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the کلیکر برای Cult of the اولین Tree. بار ساجد Her دید. mind reeled from میگه what the اون horror story was زن now دستشون claiming about گرفته her. بودن Her دقیقه life, her past. بعد یه باره She didn't اسلحه‌شون accept it. میکشه. She stepped out of the trailer. She needed air. But she wasn't alone. A cultist stared at her from behind a deer mask. She drew her weapon, shouted, ran after him. راجع به کلیکر باید بیشتر دارم بگم. Rest easy, buddy.
میگه چارم یه دونه various benefit مزایای متفاوتی داره. همه‌شو بیاریم دیگه یه بار. Return to the heart. بازگشت به قلب. Wake has more information. I need to keep questioning him. اون فقط میشه که یه منتقلش کن تو مکان چارم. اینجا چارم. فیلم مارک چارم. Learn more about the clip. Charge to such a flashlight. Save you from death. چیزای خوبیه. ری تریسینگ آف الان تو این چیز نشونه. چون این بخوایم اونا رو فعال کنیم بازی تر میزن. اینونتوری مونه دیگه. نمیدونم دقیقا چیکار کرد. عجب نمیشه. گیر کرده رو این فکر کنم باگ خورده احتمال. چون من منتقلشون کردم تو.
نمیدونم ما کجا بذارم. بیاد بیرون شد. یوز اصلا نداره همینجوری. Coffee make Mike Char. شدیم شما عزیزانم خسته شدیم. فکرم دقیقا کار نمیکنه. توضیحی که میده رو یوزفول نیست برام. یه آیتم رو بذار. Wake has more information. I need to keep questioning him. باید چی هم بپرسدش. هیچ کاری نمیکنه. من اسکریپت ها رو بریم بخونیم که اگر رفتیم. حالا دیگه Children in Bright Falls all grew up hearing stories about the cult of the tree. Feral یه قدیمی بود. فایده بودی. این که اون تورای مسخره بود و آپگرید سلاحی که نداریم. که همش چک شده. نمیدونم یه چیزی آپدیتی فیکس چیزی میخواد فکر کنم. باید یه آبجکتی یه اکشن چیزی باید انجام بده دیگه. Coffee Mike Charm save you from اینا همینجا باید باشن دیگه.
Gas canister detonator. Okay, اینجا. اول بازم. Trail of the card. Oh. Writer is the clicker. The cult of the tree has the clicker Wake told me about. They're a part of all this. باید برگردیم این سوال کنم ازش. It's all on the page. The این clicker, همش روست. the cult. کلیکر کار. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. میگه تو به No من dice, احتیاج داری pal. اونجا. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. یه از الان شما میتونید بین الان و ساجا سویچ کنید. طریق باکت in the janitor brick room. باکت میشد چی؟ سطلش. Feel free to play whatever you want. واقعیت هم تلاوز. خب بذار اینجا سیو هم میشه بکنیم. سیو رو بزنیم و بریم ادامه شو یه تایم دیگه داشته باشیم. Return local gear. خب ممنون که تماشا کردید. دم همتون گرم دوستان. واقعا تحمل کردید، انرژی دادید به من. با اینکه آفلاین هست و لایو نیستیم، ولی هم که برای شما دارن ویدیو رو ضبط میکنم، یعنی برای من با ارزش. تا یه تایم دیگه و یه ویدیو دیگه شما رو خدا بزرگ. بسم الله. به کلهاتون خدا نگهدار.